A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, Ziouv se gunv yaac goux nzengc yietc zungv maanc sic orqc. Zinh ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Mbuo Mienh gorngv taux pien fai maiv ziangx, yangh jauv pienv pien wuov, fai ninh an ganh norm ga'naaiv buatc maiv ziangx, maiv doix, pien nyei. Mbuo gorngv pien, Janx-Kaeqv yaac gorngv pien orqc. Mv joux pien se daaih dongh wuov joux waac gorngv, daaih dongh wuov norm qiex cuotv orqc. Qiex yaac fih hnangv, waac yaac fih hnangv, eix leiz yaac fih hnangv nyei wuov nyungc. Mienh muoz-doic, mangc gaax mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv. Gu'nyuoz gorngv waac nyei ga'naaiv yaac haih lorz duqv buatc mbuo Mienh waac nyei oc. Se gorngv mbuo jienh pan jienh lorz deix nor, mbuo haih lorz duqv buatc liuz, haih muangx duqv mbuo Mienh nyei waac nyei oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo lomh nzoih yietc zungv dingc gorngv gapv doic baaux nzung daaih ceng Yesu. Gorx-youz muoz-doic fai lorh, hnangv deix daaih oc, taux daaih baaux nzung, maiv dungx kangv ziangh hoc ceng Yesu Zaangc Diex. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Gorngv taux yiem naaiv maanc muotc nyei nyungc-nyungc se Ziouv ganh gunv, Ziouv ganh goux jienv nyei. Mv gunv nzunc baav mbuo buangh sic daaih, mbuo za'gengh haiz hnamv mv tong, hnangv deix nor hnamv yaac haiz mv haih hnamv tong. Weic haaix diuc ninh zuqc hnangv nor? Zoux hnyouv ga'naaiv oix zuqc buangh deix sic. Zoux hnyouv ga'naaiv oix zuqc doix jienv mbuo buangv. Lungh ndiev mienh ndongc naaiv camv. Haaix dauh haaix dauh wuov, zungv zoux mv benx nyei sic zoux hnyouv mv buangh. Zoux hnyouv ga'naaiv oix zuqc doix jienv mbuo ganh buangh. Ziex nzunc mbuo kungx laaic zoux gorngv, naaiv m'nziex Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz mv bei. Mienh muoz-doic aac, jangx jienv oc. Mbuo zoux hnyouv horpc mv horpc yaac baac, Tin-Hungh ninh maiv gaengh siemv mbuo, ninh yaac maiv zoux haaix nyungc dongh waac hoic zuqc mbuo. Mbuo mv dungx dorh Tin-Hungh mingh beiv mbuo zinh ndaangc zaangc nyei mienv. Zoux hnyouv horpc deix mv horpc deix ninh daaih niouv mbuo, ninh daaih muoqv mbuo, ninh daaih hoic zuqc mbuo. Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv se kungx maaih korv-lienh, hnamv mienh nyei hnyouv gauh camv jiex yietc zungv. Se gorngv Tin-Hungh mv zoux nyei, haaix dauh zoux? Ziouv Tin-Hungh ninh maaih korv-lienh mienh, hnamv mienh nyei hnyouv. Ninh hnyouv se maiv hoic mienh. Mv baac ninh nyei win-wangv maaih naaiv nyungc hnyouv dongh waac oix hoic mienh nyei hnyouv. Mv gunv Tin-Hungh gunv jienv nyei, mv baac maaih ziex nyungc dongh waac yiem hmuangx wuov dauh Saadaan geh mienv. Dongh naaiv dauh ninh se oix hoic mienh, oix niouv mienh, oix muoqv mienh. Ninh oix bun mienh buangh kouv naanc, liuz bun mienh guaix Tin-Hungh. Ninh oix bun mienh buangh mv benx nyei sic, buangh zeqc naanc nyei jauv, weic mienh haih guaix taux dauh Njoux Ziouv. Tin-Hungh ninh maiv hoic, mv baac Saadaan ninh jienh hoic. Ninh hoic liuz ninh oix bun sienx Ziouv nyei mienh haih guaix Ziouv. Se gorngv Tin-Hungh mv goux nor, Saadaan za'gengh oix zorqv mbuo nyei maengc. Maaih ziex nzunc dongh mbuo nyei maengc buangh nyei sic, fai mbuo buangh haaix nyungc sic hniev nyei mv baac ciex cuotv daaih benx heng nyei sic. Naaiv meih mbuo hiuv nyei fai? Gorngv maaih i dauh ziouv, i dauh mienh nzaeng jienv meih mbuo nyei maengc. Maaih dauh nzaeng se weic oix tengx meih, oix njoux meih. Maaih dauh nzaeng se oix hoic meih, oix zorqv meih nyei maengc. Mv baac dongh waac oix hoic meih wuov dauh mienh, dongh naaic dauh Saadaan, ninh maiv maaih leiz gauh hlo jiex zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh maaih hatc maaz gunv jienv ninh, liuz ninh oix zoux haaix nyungc yaac baac yiem Tin-Hungh nqoi nzuih. Se gorngv Tin-Hungh mv nqoi nzuih, ninh mv maaih leiz zoux haaix nyungc. Tin-Hungh nqoi nzuih bun ninh taux haaix, ninh taux wuov hnangv. Ninh mv haih zoux jiex ndaangc Tin-Hungh hatc ninh nyei waac. Se gorngv mbuo muangx dongh zoux lungh zaangc nyei Ziouv wuov dauh, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv dongh wuov dauh za'gengh maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh. Mv baac se gorngv mbuo gan zuqc nyeic nyei zienh, mbuo mv hiuv duqv gorngv hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor. Mbuo ganh nziex, mbuo nzauh-heix dorngc ninh, nzauh-heix zoux hnyouv maiv horpc, ziqc zuiz ninh, fai baamz zuqc ninh, mbuo haih zoux mv benx nyei sic, haih zoux ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo maiv hiuv duqv gorngv maaih dauh Ziouv za'gengh hnamv haic meih. Mv gunv lungh ndiev mbuo buatc ziex nyungc sic cuotv daaih, mbuo mv bieqc hnyouv lorqc. Ih zanc aah, mangc ziex nyungc sic, mv baac mbuo mangc duqv buatc kang sic hnangv. Kang sic cuotv liuz, nqa'haav oix maaih haaix nyungc cuotv daaih mbuo yaac mv hiuv. Fai jaa-ndaangc mv kang sic oix cuotv, maaih haaix nyungc sic ndaangc mbuo yaac mv hiuv. Naaiv se benx mbuo baamh mienh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv longx ciouv yaac baac, mbuo nanv jienv, mbuo kaux jienv dongh lungh zaangc nyei Ziouv wuov dauh, mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih yaac baac, mbuo ziouc mv ndortv buonv. Liuz yiem Ging-Sou maaih yietc dauh m'jangc dorn. Ging-Sou gorngv dauh m'jangc dorn benx yietc dauh kuv mienh. Ninh yaac hnamv haic Tin-Hungh. Wuov dauh mienh, Ging-Sou gorngv ninh benx yietc dauh kuv mienh. Ninh maiv maaih dorngx nqemh, ninh taaih Tin-Hungh yaac simv nqoi, maiv zoux haaix nyungc orqv sic. Ninh maaih siec dauh dorn, buo dauh sieqv, bun cing gorngv ninh maaih 10 dauh fu'jueiv nyei nor maah. Ninh maaih 7000 dauh ba'gi yungh, 3000 dauh lorh torh, 500 dauh ngongh. Ninh maaih 7000 dauh ba'gi yungh, 3000 dauh lorh, 500 dauh ngongh, 500 dauh lorh, benx lorh nyeiz oc. Yaac maaih bou camv nyei, beiv yiem dong bung nyei yietc zungv mienh, naaiv dauh gauh butv zoih jiex. Gorngv taux norm dorngx, mienh muoz-doic aac, ziex nzunc mbuo gaav laaic zoux gorngv sienx Yesu nyei mienh maiv maaih leiz butv zoih. Sienx Yesu nyei mienh oix zuqc jemc, oix zuqc kouv, oix zuqc ga'naanh, cingx daaih sienx fai? Gengh zien se maiv zeiz orqc. Sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv yaac oix bun mbuo kuh yiem kuh nyanc nyei, mv zeiz butv zoih, yaac mv zeiz gorngv jiemc nyei. Horpc zuqc hnangv haaix ninh ziouc bun hnangv wuov. Hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh yaac maaih leiz kuh yiem kuh nyanc nyei, mv baac se oix zuqc yiem cing nyanc cing nyei wuov nyungc wuov. Dongh naaiv dauh mienh, ninh zanc-zanc dorh ga'naaiv mingh buov ziec bun Ziouv. Ninh lungh ndorm nziouv nyei jiez sin daaih, ziux ninh mbuo nyei yietc zungv mienh soux mouc fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv bun Ziouv. Ninh zanc-zanc hnangv naaic zoux. Ninh gorngv, M'nziex aav dangh yie nyei naamh nyouz baamz zuiz yiem hnyouv zioux Tin-Hungh, bun cing gorngv ninh mv buatc gorngv ninh fu'jueiv zoux haaix nyungc waaic sic. Ninh mv buatc gorngv ninh fu'jueiv zoux dorngc haaix nyungc jauv. Mv baac ninh jaa-ndaangc mbungh jienv ndaangc, nzauh heix dangh fu'jueiv zoux maiv horpc, hnamv nyei jauv mv puix Ziouv, ninh ziouc dorh ga'naaiv mingh buov ziec. Liuz aeqv, haaix jangx mingh caux Tin-Hungh gorngv, jouh Tin-Hungh weic ninh ganh nyei fu'jueiv. Mv laanh mienh se maaih naaiv nyungc hnyouv, benx yietc dauh kuv mienh, benx yietc dauh butv-zoih mbuov, benx yietc dauh longx haic nyei mienh orqc. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc liuz mbuo aengx maaih maanc daaih nqaang daaih gorngv oc. Haaix norm yie jiez sin daux gaux caux Ziouv, weic yie caux buo yie caux Ziouv gorngv waac, tov Ziouv qaqv tengx yie lungh ndorm taux hmuangx, gaux lungh njang hnoi-hnoi heuc Ziouv tengx yie. Ziouv nyei ndorm nyei qaqv gengh lorz haic, hnoi-hnoi gengh jienv yie hnamv jienv mingh. Mbuo Singx Lingh tengx yie mengh baeqc mengh naaic, haaix zanc buangh Saadaan gengh borqv nyei jauv, daaih zoux nyauv zoux jaax zorng-zengx hnoi yie. Mv baac yie daux gaux fungx nzengc bun Ziouv, Ziouv buatc meih za'gengh daaux nzengc nyei waac. Ziouv nyei ndorm nyei qaqv gengh lorz haic, hnoi-hnoi gengh jienv yie hnamv jienv mingh. Mbuo Singx Lingh tengx yie mengh baeqc mengh naaic, haaix zanc buangh Saadaan gengh borqv nyei jauv, daaih zoux nyauv zoux jaax zorng-zengx hnoi yie. Mv baac yie daux gaux fungx nzengc bun Ziouv, Ziouv buatc meih za'gengh daaux nzengc nyei waac. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung ninh mbuo aengx gorngv taux Ziouv gunv nzengc maanc muotc. Dongh yie gorngv dauh kuv mienh, dongh dauh m'jangc dorn, Tin-Hungh a'hneiv haic ninh. Liuz aengx maaih yietc dauh dongh waac oix daaih seix ninh. Dauh mienh nyei mbuox heuc Yopv. Ging-Sou gorngv maaih hnoi nor, fin-mienh daaih taux yiem Ziouv nza'hmien. Saadaan yaac caux jienv daaih. Liuz Ziouv naaic gaax Saadaan, haaix jangx Ziouv mbuox Saadaan wuov nyungc wuov orqc. Ziouv naaic gaax Saadaan, Meih samx mangc yie nyei bou Yopv nyei fai? Yiem lungh ndiev maiv maaih yietc laanh mienh hnangv ninh zoux hnyouv zingx, maiv lamh nqemh dorngx. Ninh taaih Tin-Hungh yaac simv nqoi maiv zoux haaix nyungc orqv sic. Naaiv Ziouv ceng bun Saadaan muangx orqc, gorngv dauh mienh se ndongc haaix benx kuv mienh. M'dauh mienh zoux daaih horpc haic Tin-Hungh nyei hnyouv. Saadaan hnangv daaih nor dau Ziouv. Saadaan gorngv, Yopv taaih Tin-Hungh se baeqc baeqc taaih fai? Meih beu jienv ninh caux ninh nyei biauv zong mienh, liemh bung-bung ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv maiv zeiz? Meih ceix fuqv ninh nyei buoz zoux nyei gong, yaac bun ninh jaa-dingh hiaangx jienv faaux camv. Meih hnangv nor beu ninh, meih hnangv nor goux ninh, ninh ziouc daaih njien-youh nyei yiem, ninh se daaih mv zuqc zoux haaix nyungc orqv sic yaac mv guaix meih nor maah. Ziouv caux Saadaan gorngv waac. Saadaan gorngv, Laaix Tin-Hungh beu jienv ninh, laaix Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh Yopv zoux nyei gong, laaix Tin-Hungh beu jienv ninh naamh nyouz, beu jienv ninh nyei gong, ninh nyei zinh zoih, ninh se daaih mv guaix meih nor maah. Mbuo hiuv gorngv ninh za'gengh hnamv meih, hnamv meih nor, meih seix zoux mangc gaax maah, hnangv yie gorngv mbuox meih nor. Ninh hnangv deix nor gorngv mienv orqc, Saadaan ziouc gorngv, Tov meih sung meih nyei buoz muoqv ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv, ninh ziouc dorng jienv meih zioux meih aqv. Saadaan gorngv mbuox Tin-Hungh, Sung buoz muoqv ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv, mv nzunc nor naaiv dauh Yopv ziouc zioux meih aqv. Ziouv ziouc gorngv mbuox Saadaan wuov nyungc, Ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv se yiem meih nyei buoz-ndiev, kungx ninh ganh nyei sin hnangv, se mv dungx zoux hoic. Haaix jangx Tin-Hungh gorngv Yopv se benx dauh hnamv yie nyei mienh, ninh maiv haih zoux orqv sic. Mv baac Saadaan gorngv, Da'faanh meih bun ninh buangh zeqc naanc maah! Da'faanh meih bun ninh buangh kouv seix mangc gaax maah! Ninh za'gengh oix yietc liuz hnamv meih, mv ngopv meih fai? Ninh zungv oix zioux meih maah! Tin-Hungh ziouc nqoi nzuih gorngv, Hnangv naaic ninh maaih nyei zungv ga'naaiv yiem meih buoz-ndiev, mv baac maiv dungx hoic taux ninh nyei sin zaangc duqv. Gorngv baac Saadaan ziouc mingh mi'aqv. Mingh mingh mv nzunc aeqv, Saadaan ziouc daaih zoux gong aqv. Zoux gong bun ninh mbuo muoz-doic yiem njuov biauv nyanc jienv hnaangx. Ziouc maaih mienh daaih douc fienx gorngv ninh mbuo nyei ngongh laih jienv ndeic, lorh yaac yiem ga'hlen nyanc miev. Liemh zeih maaih mienh daaih caangv nzengc mi'aqv. Zengc njiec nyei ninh mbuo nzuqc ndaauv yaac daix nzengc. Bou mv zengc haaix dauh aqv, zengc ninh ganh nduqc nduqc dauh cuotv daaih douc fienx hnangv. Mv deix saeng-kuv zuqc mienh daix, zuqc mienh caangv. Gorngv waac maiv gaengh setv mueiz. Aengx maaih dauh ziouc gorngv, Tin-Hungh nyei douz yiem lungh njiec daaih buov ba'gi yungh guanh caux yungh guanh nyei bou qui nzengc kungx yie ganh biaux ndutv maengc daaih taux mbuox meih hnangv. Gorngv maiv gaengh setv, aengx maaih dauh ziouc daaih taux. Aengx maaih mienh bun nqoi zoux buo guanh caangv lorh torh dorh mingh nzengc, yaac longc nzuqc ndaauv daix nzengc wuov deix bou, kungx zengc yie ganh nduqc dauh biaux cuotv daaih hnangv. Gorngv zungv maiv gaengh baac, aengx maaih yietc dauh ziouc aengx daaih taux gorngv, Meih nyei dorn sieqv yiem jienv ninh mbuo nyei domh gorx nyei biauv nyanc hnaangx hopv a'ngunc diuv, ziouc maaih gorngv domh nziaaux zunc yiem wuov deic-bung-huaang daaih, buonc biauv nyei biei norm gorqv. Biauv ziouc mbaang ndapv wuov deix mienh lunx mienh daic nzengc mi'aqv. Kungx yie ganh biaux ndutv daaih mbuox meih hnangv. Mienh muoz-doic aac, mv deix sic mv gaengh cuotv nyei ziangh hoc, Ziouv gorngv, Yopv naaic hnamv yie, mv gunv maaih haaix nyungc sic yaac baac ninh mv zoux orqv sic. Saadaan gorngv, Mv zeiz lorqc, meih bun ninh buangh kouv naanc maah. Ziouv nqoi nzuih bun Saadaan, mv baac mv zeiz gorngv Tin-Hungh ganh daaih zoux oc. Mv baac taux ziangh hoc daaih, tong fienx nyei mienh yaac gorngv, Tin-Hungh nyei douz yiem wuov lungh njiec daaih. Ni, mbuo mienh yietv buangh haaix nyungc yaac baac, mbuo kungx laaic zoux naaic Tin-Hungh zoux. Tin-Hungh maiv zoux, mv baac ninh nyei win-wangv zoux, zeiz nyei saah? Hnangv nor bun ninh nyei saeng-kuv, bun ninh nyei dorn-jueiv zoux yietc nzunc njang nzengc. Yopv za'gengh nzauh haic, jiez sin daaih betv ninh nyei lui, yaac teix ninh nyei m'nqorngv puoqv njiec ndau baaix. Ninh hnangv daaih gorngv, ninh gorngv, Yie njang sin yiem maa nyei ga'sie daaih, yie oix zuqc njang sin nyei nzuonx. Ziouv ceix bun nyei, Ziouv aengx siou nzuonx. Ninh ceng Ziouv nyei mengh. Naaiv se Yopv nyei waac. Ninh maiv gorngv haaix nyungc waac huotv Tin-Hungh. Yiem deix zungv sic Ging-Sou gorngv Yopv maiv baamz zuiz yaac maiv guaix Tin-Hungh. Naaiv se daauh kang heiv sic cuotv daaih, Yopv mv duqv guaix. Mv nzunc aeqv, Saadaan hnyouv maiv gaengh nqaai. Saadaan aengx caux jienv daaih taux Ziouv nza'hmien. Ziouv aengx naaic Saadaan, aengx caux ninh gorngv waac. Ziouv naaic Saadaan, Meih samx mangc yie nyei bou Yopv nyei fai? Yiem lungh ndiev maiv maaih yietc laanh mienh hnangv ninh zoux hnyouv zingx, maiv lamh nqemh dorngx. Ninh taaih Tin-Hungh yaac simv nqoi, maiv zoux haaix nyungc orqv sic. Meih gorngv gau, taux yie nqoi nzuih bun meih zoux bun ninh, meih zungv oix mietc ninh yaac maiv maaih gorn-baengx, mv baac ninh corc ziepc zuoqv nyei. Naaiv Tin-Hungh ceng Yopv nyei maengc. Zorqv sienx Ziouv nyei mienh ceng bun Saadaan muangx. Saadaan aengx hnangv daaih nor gorngv. Saadaan gorngv, Ndopv div ndopv mienh maaih nyei yietc zungv ninh oix longc weic njoux ninh ganh nyei maengc. Mv baac se gorngv ih zanc sung meih nyei buoz hoic ninh nyei sin, ninh zungv oix yiem meih nyei nza'hmien zioux meih. Da'yietv kang, hoic zuqc saeng-kuv, hoic zuqc dorn-jueiv. Da'nyeic kang, Saadaan aengx daav za'eix gorngv, Heuc Ziouv sung buoz muoqv Yopv nyei sin maah! Se gorngv ninh nyei sin zaangc maaih lamh mun nor, ninh ziouc zioux meih aqv. Ziouv ziouc aengx nqoi nzuih. Liuz, Saadaan ziouc yiem Ziouv nza'hmien cuotv mingh hoic Yopv, bun Yopv ziangh doqc haic nyei zueih yiem zaux-ndoqv nyeiz taux m'nqorngv-baengh. Ninh ziouc zueiz jienv sai-ziouh ndui, hengx nie-mor huv daaih nyungc yietc nqan yietc nqan fai yietc kuaaiv yietc kuaaiv, guaaih ninh ganh nyei sin. Ninh buangh mv nzunc se mv zeiz ga'nyiec nyei, ninh ganh mun, ninh ganh diev kouv. Taux ninh auv ziouc gorngv mbuox ninh, Zioux Tin-Hungh aqv niaa, zioux liuz daic aqv. Mv baac Yopv maiv zoux. Mbuo mienh, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo maaih ziangh hoc mbuo buangh kouv nyei. Mbuo gaav laaic zoux mbuo zoux mv horpc Tin-Hungh hoic mbuo. Gengh zien Tin-Hungh maiv duqv hoic mbuo. Hoic mbuo wuov dauh se benx Ziouv nyei win-wangv yaac benx meih nyei win-wangv wuov dauh. Dongh naaiv dauh ninh buatc meih yiem longx nyanc longx nor, ninh hnyouv maiv nqaai, ninh yiem maiv orn aqv. Ninh longc haaix zuqc lorz dorngx daaih hoic taux meih duqv. Ziouv ninh maiv zoux. Mv baac oix zoux yietc nyungc dongh waac sinx nyei sic cuotv daaih. Hnangv jangx lorh mbieqv lorh hmeiv, lorh taux zien sic cuotv daaih nor, Ziouv nqoi nzuih. Liuz Saadaan zoux ei dongh waac ninh zoux duqv nyei hnangv. Mv baac yiem deix yietc zungv maanc sic, Yopv yaac maiv guaix. Yopv zuqc naaiv deix yietc zungv sic yiem Yopv gorngv nyei waac ninh maiv baamz zuiz. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc kouv naanc. Maaih ziangh hoc mbuo hnamv daaih mbuo mv duqv zoux dorngc haaix nyungc. Mbuo mv hoic jiex haaix dauh, mbuo mv pienx mienh, mbuo yaac mv waengc mienh. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc buangh deix sic? Mbuo mv dungx gaav laaic zoux gorngv naaiv Ziouv dingc mbuo nyei zuiz. Maaih ziangh hoc Saadaan caux Ziouv naaic hnangv jangx ndouv jienv zoux. Ziouv ninh hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh. Saadaan ninh oix gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv, Meih nyei mienh mv hnamv meih lorqc. Meih gunv bun ninh buangh kouv naanc maah! Buangh liuz mangc gaax ninh corc hnamv meih nyei fai? Yiem deix yietc zungv nyei sic, Yopv yaac mv duqv gorngv, mv duqv guaix Tin-Hungh. Naaiv se Yopv maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei wuov nyungc hnyouv. Maaih ziex nyungc heiv sic cuotv daaih, maaih ziex nyungc orqv sic cuotv daaih. Mbuo hiuv mv nzengc, mbuo mangc mv buatc nzengc. Mv baac oix bun mbuo hiuv yietc nyungc se, mv gunv longx ciouv, Ziouv yaac zoux Ziouv gunv jienv nyei. Ziouv ganh yiem deix zungv maanc sic, gunv yaac goux jienv nyungc-nyungc. Liemh mbuo nyei maengc yaac yiem Ziouv nyei buoz. Hnangv naaic da'faanh Ziouv maiv nqoi nzuih, Saadaan ninh mv maaih leiz zoux haaix nyungc gauh camv naaic. Mbuo kungx kaux, mbuo kungx sienx, mbuo liepc dingc hnyouv, bungx hnyouv naaiv dauh Ziouv. Liuz dongh mbuo buangh nyei zungv sic, Ziouv zuov jienv mbuo, taux ziangh hoc aengx bun mbuo fingv jiez daaih, bun mbuo aengx haih longx jiez daaih. Hnangv naaic mbuo mv dungx guaix gorngv laaix mbuo zoux haaix nyungc mbuo cingx daaih zuqc buangh. Maaih deix maiv laaix haaix nyungc lorqc, sinx mbuo nyei sienx fim. Sinx liuz mbuo ziouc maaih zingh nyeic zuov jienv mbuo oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Diex hnoi meih buangh jiex. Leiz-doic gorx-youz mienh muoz daaih lauh, yie mbuo gengh jangx gauh, gorx-youz mienh muoz dauh dauh. Yietc buonc leiz-go, yiem jeiv mbuo zorc yiem faam. nzung bun taux mienh muoz. Meih mbuo haih liuz nzung ei, yiem haaix oix zuqc jangx deix. Ziec buonc leiz go fai hlo laanh guaax taux laanh, tov juix naaiv nzung orn hnyouv bun yietc zuangx gorx-muoc dauh dauh. Mbuo zuqc leih gorx-youz muoz-doic ziex dauh, pong-youz gox-lunh ziex dauh, mbuo zuqc leih hnyouv gengh beu waac. Jangx taux mienh muoz caux yie mbuo gengh leih gox, weic duqv mbuo hnangv nor nqox, hnoi-hnoi haiz nqaai daaih buoz. Tov juix naaiv nzung bun taux mienh muoz, meih mbuo haih liuz nzung ei, yiem haaix oix zuqc jangx deix. Ziec buonc leiz go fai hlo laanh guaax taux laanh, tov juix naaiv nzung orn hnyouv bun yietc zuangx gorx-muoc dauh dauh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.